Agan tes nai, is nave. Benigis ribo the hanno. Redefo the last score, the voth ribo graze. In nor kipar hagan nave. Rothen heddiw agan bara bob deithol. A gave the nagan camwaith. Kipar the lesson nai, o cava den reina I jo keel camwaith, a ragan pin nai. And a rag and gurren temptation, mes de leerf na thieworth drog. Rag this old jay, you and Lascor, and Gallus, and Gordians, bis vican a bis vinari. Amen. Here anders now, Castrik thou the renum, the jig the reek, the agdera, gentle a talu mati genters now. Go down in Aran, Jew as thou flayers, lay the loft and met the sheen lay thousand, the loft in an iron. Leisures by mola, the ration was off, and reached the driga, the forest the glows, and the breakfast the break. Ein dad, chwnwyd yn y nefoedd, sang deiddiar dy enw, dele dy deirnas, gwmneler dy wachli smegis yn y nef, fechli ar y ddair hefyd. Dyr o'n i hedew ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddau ninnau yn dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth. Eiddir, gwaren I chragdrwg, gan I seiddo di o'r ddeirnas, a'r nerth, a'r gogwniant, yn oes oedd oedd. Amen. Ar nahar y tar nef, gynnef o'r denym, gydagyd yr icht, gynnentor dy helwr yn talaf, mar y yentor y nef. Ar nyr an le, tiwr dŵn I niol, agos machwn ar ficha, mar waha mwyd na darfa chwn y ffein, sna lig sy'n I gahw, ac sir sy'n olc. Amen. Ar nahar, a haar nef, gynnöfach yr denim. Higig gyriach, Janar dy hol, yn halaf, mar yn nihir nef. Tafar gyn yn diw ar nad yn lahil, agos mae gyn ar fiachan, afol mar y fahys synia dar luch fiach. Agos na leik an y bwyrig sy'n, ach syr sy'n o och, o'r ysletsa yn riach, agos yn cwach, agos y glawr, Kushiri. Amen. Untad agazo ene, o hono bezet santelet, o ranteles de ediom, o polontes bezet gret baran douar e velene. Ro idiom iriou or bara pem deziek, par de l'idiom par perejou, e vel ma par de dom dare o deus manket ouzomb. A non lesit ket a gweza en temptatur, met on diwal idioz an drouk, e vel se bezet gret.